Dumelang Thobela, sanibonani, molweni, bhotani, lotshani, apsheng, zidwesha nezidweshakazi zikhantungunkwezi. Hlala nam ndihlale nawe, ungashenxi, ungandishiyi nangomnye umzuzu, kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Sanibonani makhosi amakhulu, zindlondlo ezinkulu, bayede, camagwini, thokozani. Awu bethunani. Guys, I know it's been a while, but ke, you know what? Ukuze ividiyo ingabinde, mandingaxolisi kakhulu. Guys, ndilahleka ndilahleke ndiphinde ndithini? Ndibuye. Ndilapha ke ngoku. And I've been sick, guys. I'm sure you can hear my voice. I can't recover fully, but I'm a lot better than I was. My voice was gone, like, gone. Ibiqala undehlela ebomini bam. Into yokuthi ndithi ndithandwa kangaka ukuthetha, ndingakwazi uthetha. Uyayiva yonke? Ndingumntu odwabayo ummo wam. So xa ndizawulahlekelwa lilizwi. Anyway, guys, so ke in my taking it slowly because I was trying to heal, I happened to sit and watch a lot of videos and podcasts out there. There is this one, Unpopular Opinion. Okay, I enjoy information. I enjoy listening. Guys, I am a teachable person, so I listen to people that talk with reason. And yeah, you understand? There's a lot you can gain just from watching the podcast and listening, actually, the different guests they invite. But sometimes I ask myself if, you understand, this podcast is meant, for the owners, I'll say the owners or the management of the podcast to flaunt their knowledge, flaunt their, how would I say it? Bourgeoism, you understand? Because sometimes I feel like it's not even teaching, you understand? Kuyagxekwa, kuyakwekwa, you understand? You cannot teach ugxeka, you understand? Mna the minute undigxeka ungazi kum ngendlela ethi ndimamele, you understand? Andisakuva ke ngoku. Andisakuvanga mna. So some of these guys, they come there and flaunt their intellectualism. You understand? You can tell ukuthi they see themselves as learned intellectuals. You understand? With experience, they've traveled to places we haven't been to, Ethiopia, places with a lot of history. They read books we don't. We don't care about reading. You get me? They research history. You understand? So it's quite interesting. I like listening, lately because I watch, I've watched quite a number of their episodes. I understand a lot more, you understand, about Rastafarism, you understand? Religion, you understand? There's a lot I'm learning from the podcast, but it is because mna, I'm a teachable person, you understand? And I open my ears, you understand? I'm that person because I talk a lot, and I teach as well. So I would want to listen to the next person, their opinions and their views, you understand? It opens my eyes now, you understand? You can't live alone. You can't be your own voice. You can't be a voice of reason if you yourself, you understand, cannot learn from other people. So, but kuyo yonke le nto lena, apha kubo, eyona nto indizentloko is the episode with Jet Novuka. Jet Novuka, we know him on our television screens. When we were growing up, he played J Bani Zakes on Yizo Yizo. Those that never watched Yizo Yizo, Yizo Yizo is available on Netflix. It's playing on Netflix, so you can access it right now. Yizo Yizo was a Beautiful portrayal of life in the townships, and I feel like it was ahead of its time, you understand, because things that they portrayed at the time are happening big time now, you understand. The Nyaope syndrome, you understand, it was highlighted in the Yizo Yizo series, you understand, even though it was not much of a big problem at that time. It's a bigger problem now than it was then, you understand. Hence I'm saying Yizo Yizo came ahead of its time. So abo Zakes, you understand, if you remember the characters, there was Zakes, Nomsa, there was baningi man, we learned a lot, you understand. So I respect uJet Novuka. I respect his craft. You understand? He's a very good actor. I also saw him on Intsika. I think Intsika, ne? It's a drama series that played in, I think it's based in Cape Town. Is it KwaLanga na? Ekhayelitsha. Ekhayelitsha. Even there, I enjoyed his character. So I respect his craft, you understand? And also, I respect his opinions on a lot of other things. If you listen to the podcast, there's a lot you can pick from what he has to say. But it's unfortunate that he shares his knowledge and wisdom, if you call it wisdom, with a lot of English ithini? But unokukwekwa, nokugxeka, nokugeza okuninzi, you understand? Usigezele lo mfo. There's a lot of things he is saying that I feel into yoba sisithuko kwabanye abantu, including me. You understand? Him and the host being Usilo Samanzi, which means uthwasile lo muntu, kodwa the way he goes on to talk about abanye abantu abathwasileyo, indishiya ndi, you understand, ndinamathandabuzo into yoba hayibo, singabantu abanjani xa sizawuphila ngokugxekana ukuze wena ubaluleke okanye uvakale kufuneka ugxeke abanye abantu, you understand? If you follow my channel, you will notice but I am not that person that will go around pointing fingers, you understand? I don't like talking about what other people do, you understand? Because I feel like umntu yinkosi ukuzazi, you understand? And abantu man banengqondo, abantu bayakwazi ukuhluza. Just put the information out there. Umntu nomntu azihluzele. You understand? But I can't now be going around and saying, sukumamela ugogo Skhotheni. Hayi, akho mntu ungugogo maweni. Hayi, akho mntu ubhetere. You understand? I'm sure ngendingakhulanga ngolu hlobo ndikhule ngalo. You understand? Of course, I'm not growing at their pace. You understand? It is because for me, it is a choice to keep things, kule level. Ndishapu ngepace yam. I am very okay, guys. And thank you very much. I am very okay with where I am and my growth. You understand? Hence in the city, I think it's one of very few occasions for me that I feel ukuthi, this time I feel like I have to say something, you understand, as igqirha nam elikhoyo or as a member of society. Akunawuthethwa nathi ngolu hlobo bathetha ngalo. Maybe, I don't know if it will be audible, guys, but I just want to share a few things that I feel ukuthi mina, hayi, ziyandicaphukisa ukuzimamela nje. Yazi uthi, you understand, uzibuza uba kutheni? Kuba ngumhlaba kabantu lo. Ngumzi kabantu. Bani? Kwabantu. Bani apha? Ayingomzi wokhokho bakho lo. Andithi wena Jethi, I no, hope no, no, niyabeva. just for a new house. Congratulations. Yeah, you made it. You made made it. Hayi, man. Hey. Hey. You did what? You made Made it. it. Emzini kabantu. Kabani? Ukwasteenkamp apha, iploti kaSteenkamp. KaSteenkamp lena. So ufuna uhlaba inkomo. You cannot. Kune bylaws. Phaa uthenga ikho i-state. Okay. Ugavuna nge-bylaws zakhe. Uyinkosi. Ndivena kule nto apho ndihamba khona. Here you are, ungumntwana womgquba. Uyahamba uyocela kuwuthenga. Owalwa amadabi nookhokho bakho. Owabulala. Owabulalayo, ozandla ziligazi. Uyahamba uyophinda uyobusa phantsi kwakhe. Okay, so guys, I will be interjecting, so that, point by point, ezi zinto ndicinga uba, ndiyafuna uqonda into yoba nina aninangxaki nale narrative baza nayo. Uyayiva ke ngoku? Umzekelo, guys, where are we supposed to live? Like, hayibo. I'm in Lone Hill right now at Khwezi's place. You understand? She has bought the place. It's an achievement, even though it's a, Nzawuthini, it's through the bank. Bezayithola phi imali, guys? Bizawuvela phi? Funeka kuthiweni siyohlala phi e-Orange Farm? Siyokuthiwani? Siyondlova phi? What are they trying to say? Funeka kuhlalwe phi? Bahlala phi bona kanti? Guys, now I'm curious to know ukuthi, like, honestly, ngoba umhlaba wonke ngoka Van der Merwe, ngoka Van Zyl. Sithenge ii-plots, you understand? Abo bakwazileyo, you understand? Abanye zii-units, like here it's just a unit within a complex, but it's an achievement ukuthi kwa ibhanka leyo ka-Ackerman, you understand, ivumile ukundiboleka imali. Uyayibona? It's the way life is right now. Kufuneka kuthiweni, guys, our forefathers were conquered. Siyenze sonke nje i-history. Kutheni ngoku ingathi asiyenzanga? Africa was conquered. There were battles and battles. Africa was attacked, targeted, attacked and conquered. And therefore, we were captured. We are captured to this day. Yes, we fought for freedom. Our forefathers fought, you understand? Izinto azikabuyeli kuthi, guys. That's the reality and that's the honest truth. You understand? Because besingazulifumana eli lizwe ngendlovu. Otherwise, abanintsi bethu ukubana ngaba ilizwe lethu besizalifumana back ngokupheleleyo, abanintsi bethu ngebengekho. Ngesingasekho. And that is the truth. But abalwileyo, guys, that those that fought for this freedom that we have now, you understand? They did what they could to fight within, you understand, limits, you understand, so that peace could be achieved at the same time and a little freedom achieved. You understand? So kufuneka siyohlala phi ngoku? Ukuze kube kanti uhlala emhlabeni wokhokho bakho, you understand? Ukuze ube kanti, you understand? Of course, xa uhlala kuma-suburbs, there are bylaws, you understand? Funeka kuthweni? Kufuneka kuthweni? Sonke funeka sihlale eGiltoni, ezilalini. Uyayibona ke ngoku? Ndihlala eGiltoni mna, you understand? Because umsebenzi wam ufuna into yoba ndihlale phi? Esigodlweni sam. So andiceli mntu xa kufuneka ndixhele inkomo because there are no bylaws eGiltoni. But the reality is, even eGiltoni sidinga imali yaba baseRhawutini. Funeka kuphangelwe, guys. That's the reality. Mabaye kudlala aba. Bandicaphukisa maan. Yazi ndiye ndithini? Ude uyanxapha, uyacaphuka. Uyothenga igusha kuSteenkamp, umsebenzi wabaweli. Hayi, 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 Kwagusha leyo uthenga kuSteenkamp. kuSteenkamp. Uzophahla kwa Hayi bo bethuna. Guys, the reality is njengoba ndisitsho, our forefathers fought and we've lost even the economy. You get me? We lost the wealth of our forefathers. Hence kungasekho zintlanti. Azikho iintlanti. And ke ngoku bayafika ngethongo, umntu ufuna kwenziwe umsebenzi. Yintoni erongo ngokuyothenga igusha kwaSteenkamp, uthenga ibhokhwe kwaSteenkamp, wenze okusesikweni into yoba esi silwane samkelwe apha ekhaya. Ikhona indlela mos yokusijika into yoba ibe sesalapha, samkelwe ngendlela, okanye abalazi elo siko bona. Kutheni bendicaphukisa nje? Asiqhubeke. Yes. Alright. Ayilalanga kweli khaya. Uyayazi into yokuba Of course, funeka ilele. Uyayazi into yoba kunemizi ongamelanga ihlabe. This is another thing. Uyayazi loo nto? Kuba isithunywa selikhaya okanye umntu osasime ngaye, intsika yelikhaya yahamba ngesikhala. So every time uhlaba Nivuselela lela, hayi suka. Inxeba lakhe. Ndifuna uza kuloo nto ke, akuthwaswa, akuthwaswa. Hayi bo guys, ngabantu abatheni aba? Makungahlatywa because intsika yelikhaya wabhubha ngesikhali. What fallacy is that? Ingozi iyahlanjwa. Izikhali ziyahlanjwa. Ilantuka ewe, ingozi iyahlanjwa. Iyagxothwa phofu ingozi. Kwawugqiba kuhlanjwe ikhaya, kuhlanjwe umzi. Xa sihlamba umzi, laa moya ubulimele sihlambe namanxeba awo. Ithi loo nto leyo emveni kokuba lihlanjiwe ikhaya singakwazi ukuqhubekeka. Yilo le nto ithethwa ngabantu. So ke ngoku meaning ubana ngaba nina intsika yenu utatomkhulu okanye utata ubhubhe ngengozi ngesikhali, apha kulo mzi akuphinde kusetyenzwe matyala. Ngoba uba nikhe naphatha, naphalaza igazi, nithunuka inxeba lalaa mntu, bubuvuvu obo. Bubuvuvu. Amasiko akhona for ukulungisa iimeko ezinjalo. Otherwise, ngewengekho la masiko, and ngamasiko aze thina siwafundiswe ngookhokho bethu. Ayilosiko siko lokugxotha ingozi nokuhlamba umzi, ayilosiko liqanjwe sithi. Mabayeke udlala. Akuthwaswa, akuthwaswa Ayikokuphambana eMzantsi no-oko. Afrika. Khawuze nayo. Akokuphambana na Kuba guys. kwawena Siyaphambana. sitshilo apha, ndathi Hey. iminyaka nikwazi. Ugula rhu wena kuqala. Qala. Unenkenkqe wena kuqala. Hayi, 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 futhi ndiyazazi. Kodwa into yakho ayithi hambothwasa, ithi Ndiyothwasa. goduka. Ewe, ithi mandigoduke. Ngabatheni aba bathwasayo? Ngabantu abalahlekene nobunyani babo. It's an easy way out. It's an easy way out. Cela nicime namakhamera, siyiyekeni le ndaba. Dosini, wena uzondibulalisa ngabantu esitratweni. Ebhuti. Asizukubulala bhuti, Uthini? usile qha, I'm telling you. nisile. Bendi-actor, ndi-famous. Ewe. Andisabizwa ke ngoku kwii-roles, andisanikwa script. Ayifunanga ndiyothwasa. Ndiyothwasa. Bendifunda, andisaziboni izinto esikolweni. Esikolweni. Sefuna ndiyothwasa. Thwasa. Bendisebenza, Omnye uyagula, akathathi treatment. Akathathi treatment. Ndibhityile nje. Kumele yothwasa. Ngabantu abadala. Ngabantu abadala abatheni abahluphekisayo. Koyiphinde lo mbuzo. Ngabantu abadala abatheni abahluphekisayo. Wena uzele nje. Ungahluphekisa Umntana abantwana. ayikho loo nto. Bangaqwaqwada ukubuyisa endleleni, but hayi ukuthi bakuhluphekise. Okay. Lidlozi elinjani elizophinde ulithi uhambe uyosebenza ebalungwini? Khawuve, singasebenzi sithini? Usinima- Sizawutya ntoni xa singaphangeli? Batheni aba? What do they mean? Yena, even the productions that he has worked for, you understand? I am sure. You understand? The owner ngabelungu. What does he mean? You understand? It's not like they came up with oh yizo yizo. You understand? All on their own. They were financed most probably. You understand? Kutheni ngoku thina xa kufuneka siziphangelele nathi njengoba naye eziphangelele, ngoku singabantu ababi ngoba sizawucaphukisa abantu abadala xa siphangelele umlungu? Ithini na le nto ithethwa ngaba bantu? Barayithi kakuhle. Kuthiwa ngoku xa sithwasa, it's an easy way out. Why is wonke umntu othwasayo wawuluza iweight kuthiwe bumele uba utye i-treatment? Do you know into yoba intwaso uyakwazi ukutya igazi, usoloko uyalitya igazi lomntu, ukubetha ubhitye ube mngaka? It's a pity I can never show off ngabantwana babantu. Sorry, benditshilo ndathi ndine-fever. I'm just over 40 yabahlekazi. Some of them, honestly, intwaso iza ngendlela ngendlela. Omnye uze ephela ebuka, uyayiva ke ngoku? Omnye imbetha economically, gxothwa ngumlungu umhla nezolo, uyayibona laa nto leyana. Lo uhebukayo ufumanisa into yoba okay, ufuna ukuyi-attack-a ngandlela zonke, you understand? Umngcambazise, uhambe naye kakuhle, get results. Umntu is negative, meaning akadingi treatment. Udinga ntoni? Udinga ukunyangwa umshologu. Once wanyangwa laa mshologu, umntu abuyele egazini lakhe. We have seen it thina, siyenzile yenzeka. Yintoni ngoku kucaba hayibo? Yintoni esisimanga ngokuthwasa? Ade athi uyazazi naye uyathwasa, but akadinge kuthwasa. All he has to do kukugoduka. Uzawugoduka ufike uthini? Uyayiva? Nam ndithwasile ndiseJohannesburg, ubomi bandibetha bandithwaxa, kwafuneka ndigodukile. But ekugodukeni kwam kwafuneka ndifike ndithini? Ndithwase. If you can't avoid it, you can't avoid it. Why must they make us feel small ngokuthi sithwasile? Yintoni embi esiyenzileyo? Simoshe bani? Dlala ngathi nina. Futhi ziintsimbi ezitheni ezosifakayo? Are you aware into yokuba izinto sithi ngamabhayi nezintsimbi neBhayibhile yona nkqu ngenkqu zi-ownwa by ngulaa mfo owna enantsikeni eCape Town? URupert. Nithi ngubani? URupert. Ba-right. Bethunani, so siphambene xa sithonga iintsimbi. Abantu basekhaya baphambene xa besiza kum ngethongo, andibonise iintsimbi ayezinxiba. Nto leyo ethetha ukuthi lo mntu ndigula ngaye angavuya kakhulu enokundibona ndimnxibele ezi ntsimbi. Nakhona ezi ntsimbi azithethi ukuthi ufuna ndizinxibe nje for ukuzinxiba. Yindlela andibonisa ngayo into yoba ndibawela unyathele kwiinkundla ezithile ukuze kuvuleke isithixo sakho sikulaa nkundla yomqolomba, sikulaa nkundla yomlambo umzomkhulu, siphaa emzini omkhulu ogqumayo. You understand? Isithixo sakho, ngubani lo uphambeneyo? Sithi abaphambeneyo into yoba wena, umzekelo, umntu othwasayo uba ungumXhosa, uthwasa uzawulala enkundleni yakokwenu phandle, abantu belele endlini ezibhedini. Uzawubekwa phezu kwesiziba, ulale wedwa ubusuku nemini, abantu bephi? Bengekho, besezindlini, awugadwanga. Uzawulala emqolombeni, ungene phakathi emqolombeni ongawaziyo into yoba kukho ntoni ngaphakathi. Uyayiva ke ngoku? Kanti konke oku, it's an easy way out. Would you rather that? Hayi. Intsimbi, of course, zenziwa ngabelungu. Njengangoku unxiba impahla yena, mhlawumbi uyithenge phi, kwaWoolworths okanye phi, whoever, who cares? It's not like bayazenzela impahla bona kuqala. Funeka sithini? Amabhayi is just into yoba abantu abadala bayibona into yoba, oh, kwenziwe amabhayi ngoku. Laa nto yoba isilo sakokwenu yingonyama, uthonga ingwe, omnye uthonga itsho yintoni le ntaka, laa ntaka inamachokoza, you understand? So umlungu wayecinga into yoba okay, mandibenzele amabhayi, you understand? Because zinqabile ngoku, uzayifumana phi ingwe, uzalifumana phi ifele lengwe ngemali efikelelekayo? So ilaphu litshiphu mos, yi-40 rand, you understand? So ngokubona into yoba siyawasebenzisa, aye esanda ke ngoku emathongweni. Nothing wrong with that. Lidlozi lakho, sisihlwele sakho, sikubonisa umoya wezilwanyana ohamba nawe. Awumoshanga nto. Ewe, lona ilaphu lenziwe nguRupert, ikhampani kaRupert, uba utsho yena. Ngoba yena uyifunile wayazi, you understand? Kufe bani? You understand? Ntoni e-wrong? Owner by ikhampani yakhe. So wena ubungoma bakho subona ngebhayi, awunantloko ethambileyo. Oh, nidlala ngathi mana siqhela kubo. Sibadala xa singaka. Unathi singabaqheli kakubi. Hayi, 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 sisengxakini. Bazodlala ngathi. Are you aware into yokuba kunamakhaya abantu ongamelanga baye emagqirheni? Uyahamba uyokwenza izinto. Are you aware into yokuba kunamaxhanti namakhaya atshabalalayo ngenxa yabantu abaze nemimoya emibi bethi baye ezinyangeni? Inyanga, yho, khawuthi ungene. Andifuni nokujonga. Inyanga ngumntu okumele akwazi isizini yakho, kumele ayazi inyanga okumele uphiliswe ngayo. Wena uya ngoJanuwari, kanti usenzoyuza uJanuwari for the le For the sake. Yes, wena ngokwesizini yakho izinto zakho kakade kumele angazihambe kakuhle ngoJanuwari. Kakade. Ewe, kuba nzima kuwe. Zilele ngelo xesha. Ngelo xesha uyahamba uye enyangeni, ayazi nesizini okumele uphile ngayo. Edosini siyabukela apha phandle xa kuphakama uCanzibe, which is so called mid May. Mid May. Because ke inyanga nenyanga Nenyanga. ziye zingacorrespondi. A-a. Hayi, hayi bhuti. Makuphakama uCanzibe mid May, Yes sir. siyayazi ukuthi ke ngoku amaxhego ayahamba aye ezintabeni kuyokoluswa amakhwenkwe. Sangoma uthwasisa kanjani Kanjani? abantwana Ngelo xesha. ezigodlweni amaxhego engekho? Ngelo xesha. Sibukela amathwasa ebusika, kuyathwaswa, kuhlatywa ibhokhwe, kumnandi, kuqhubekani? Noba wathwasa esama lo, ngenxa yoba yena ethwase esama, so akunakwenzeka guyzini. Those of us that know what they are doing, we are not governed by, you understand, we are not governed by history. One, I always say, utamkhulu ukholekile loo ndigula ngaye luphethe umsebenzi wam kunye nabanye. They lived during their times, you understand? Babenyanga ngendlela ababenyanga ngayo bona ngaloo maxesha, and kwakukho izinto ezazibalimita ngaloo maxesha ezingandilimitiyo mna ngoku, meaning during my time lixesha lam loba nam I devise my own means, you understand, of how to get to a solution xa ndilungisa ingxaki yomntu. I cannot go by only by ukuthi kwakufudulwa kusenziwa ngolu hlobo. Uyayiva ke ngoku? Kwakusoluswa ngexesha elithile amaxhego amkile asezintabeni, therefore meaning akho madlozi ezintumbeni zethu. That is a fallacy. Fallacy. Akho kwanto enjalo. Bubuvuvu obo. How come we are able to evoke spirit in summer? Who says it's not doable? Mna zange ndithwase ebusika. Uba sithetha ke ngoMnguni nomndawo, which I suspect usilo samanzi uthwase wona, you understand? Laphakama kakuhle idlozi lam, ngaliphuza ngaliphalaza emini, amankengana namangoma bebhekile, kwakusehlotyeni. Laphakama, bathetha abantu abadala. Who says it's not doable? Kutsho ngoba kusitsho yena, mabangazodla, njengoba besithi thina siyadlala sibaqhela kakubi. Hayi man. Yazi guys, le nto ndiyithethayo, xa ufuna ukufundisa, it's not important into yoba ugxeke ukwenza kwabanye abantu. It's nice to share history, you understand? It's nice to understand how things used to be done at a particular time. Maybe you can learn something, you understand? But ayithi loo nto leyo, we will forever be governed by how they used to do it in the past. Times have changed. We live in a different era. We have different challenges than they used to have. They didn't have technology then. We have it now. You understand? Must I not use it because abayazi le nto tatomkhulu? Hayi man. Hayi man. You? Guys. Let me end it there. I've been watching other, like I have a few other points. I may just come up with another video. But this is me. I'm trying to say, we must debate opinions. We can't just take it at face value. Uchilo kuJet Novuka. Some of us asidalwanga ngolo hlobo. So Jet Novuka, hayi bhuti, khawube nembeko, thetha nabantu kakuhle, lungisa ukuthetha, lungisa umlomo. Magwini. Thank you for sharing, liking the videos. Please don't skip the ads. They pay the bills. See you on the next one.